jälle Niit. Pille-Riin on tütu. Tal on isa ja ema. Või õigemi, teema isa ja ema. Aga endal on tal nii hamm ja kummist koer. Koera saab õhust üheks last ja siis on see nagu surnud. Koera nimi on Pont, kui ta õhku täiskub. Aga tühjast peast tal nime ei olegi. Pille-Riin endal on kokku nii kaks nime. Pille ja Riin. Kui Pille-Riin sündis, siis pandi talle niisugused nimed. Ma tahtis Pillet ja ise tahtis Riini. Et mõlemad nimed olid ilusti ja näljakad. Siis sai kokku Pille-Riin. Ja ongi nüüd Pille-Riin. Pille-Riin on 5-aastane. See on väga tähtis, sest üleeile oli tal sünnipäev. Sünnipäeval kingiks sai ta raha kassa. Selle kingis talle vana isa. See kassa on elegantiline puuska. Lukk on tal ees ja kane sees on pill. Kus taga siis läheb? Veel on kane peal pilt. Kõik härma, mis värvutud halvad. Ja puud, mis on vohelised. Ja taevas, mis on siin. Nüüd on ju otsast lipp. Lipp, nagu pääsed. Kasasel kukub Pille-Riin 5-kordelise. Sest ta on 5-aastane. Nüüd on seal juba 3 tükki. Aga sellest kõigest kokku on Pille-Riin ühtesi suur muure. Järgmisele aastal peab ta nimelt saama 6-aastase. Kuue kopikas, aga pole üldse olemas. See on täitsa kindel, sest see tutkis isa. Aga mille on küsis, et mis isa ta siis on? Siis isa ainult nimus. Ja ütles, et ei tea. Et eks siis näe. Mille on isa, lõõdi on tõlki paamatud. Aga ainult suurtele inimestele, mitte mille on. Tema õpetab hommikul koolis lapsi. Juhtul on kodus. Päeval on Pille-Riin isaga. Ainult isa on oma toas ja teeb töö. Pille-Riin on teises toas ja nalli. Ja kolmas tuba on tühi hoovis. Kui Pille-Riin õues on, siis on tühi ka teine tuba. Pille-Riinil on kaks kikkispatsi, kus otsast käivad lindid. Lintid on kas sinised või punased või ruudilised. Ja kui ta semmest hommikul vaad. Patsid aga on kollased nagu uled. Ja need pisikesed joon juksed kukna aulus, mis patsi ei uledu ja mis on keedus. Need on ka samasugused kollased. Silmad on Pille-Riinil haalid. Aga kui päike paistab, siis on nad sinised. Ja põldsed täpid on sees. Nii ütles vana isa. Ja küllab see siis nii on.